Car Geser iz Linga bio je veoma srećno oženjen kraljicom Dugmo. Ali je imao i brojne ljubavnice, od kojih se jedna zvala Tonji Garca Čödön. Tonji Garca Čödön je ponovo među nama, živi na planini Amnji Machen u tibetanskoj pokrajini Golok. Ona peva ovu pesmu koju sam snimila 25. januara 2011. kasno noću, razgovarajući preko Skype-a sa nebeskom gospom Kansang Lamo. Tako se danas zove Tonji Garca Čödön. Kansang Lamo je ovu pesmu pevala po prvi put. Reči su joj dolazile same od sebe. Govorila je o prirodi duha i prirodnom stanju svesti. Tako stvaraju svi tradicionalni pevači epskog speva o caru Geseru iz Linga. Reči im dolaze same. Reči im dolaze same. Reči im dolaze same.